Albnor, ti faccio vedere una cosa Bellissimo Vi facciamo vedere la nostra camera vicino a Palermo L'albergo di tre stelle è abbastanza bello Ma l'unico problema è un po' strano perché Albnor non ha creduto che è la nostra camera Perché per lui è troppo bella E lui ha deciso, non lo so, non posso spiegare, guardate Lui ha deciso di dormire nel... Albnor, forse esci, bella camera, puoi rimanere anche qua Perché dormi nell'armadio? Ma dice Francesco che dobbiamo partire No, no, ancora presto, solo dico che puoi dormire nel letto No, no, sto bene, grazie No, no, no Cristiano Finalmente abbiamo ucciso Raz Comunque lui è fortunato Guarda che posto c'è Eccolo Che Silvia sa tutto E ancora non sa Abbiamo tre ostaggi Uno si chiama Santa Maria Novella Altro si chiama Arezzo E terzo si chiama Firenze Siamo Sherlock Holmes Dr. Watson E Mrs. Hudson La signoranna La signoranna Non viviamo più senza te Anche se Anche se Anche se Scriviti al nostro canale Oh, oh, you're choking in my head Oh, oh, you're choking in my head You're choking in my head It's okay, it's gone The thoughts that you had when it was the one And oh, what is left For all those times decide what you get Oh, you're calling this, you won't get painted anyway Oh, you got it in the gates, but it all got away Oh, oh, your choking is in my head Can you speak? No, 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 no Oh, oh, your choking is in my head Your choking is in my head Your choking is in my head Grazie a tutti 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 Grazie a tutti